Mawu abwino walero lolemba ndipo ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Muli ndine Aida Chiwaya, koma poyamba nayi mitu yake. Apolisi amanga anthu ena asanu ndi anayi pokhudzidwa ndi kuphedwa kwa anthu omwe amaorganizira nkhani za matsenga m'maboma a Chikwawa komanso Nsanje. Nthambi yoona za luso mdziko muno yati boma likuchilimika kufuna kubweretsa katundu ndi zinthu zosiyanasiyana zomwe zili ndi mbiri ya dziko la Malawi koma zinatsakamira m'mayiko ena. Ndipo timu ya FCB Nyasa Big Bullets yagonjetsa Mighty Wanderers ndi zigoli ziwiri kwa chimodzi mu mpikisano wa FDH Premiership ku Lilongwe. Takulandirani mu nkhani zathu. Unduna oona ubale wa dziko lino ndi mayiko ena wati matupi a Amalawi omwe anafa pa ngozi ya basi yomwe inachitika mdziko la Zimbabwe akuyembekezeka kufika lero mdziko muno. Izi ndi malinga ndi uthenga umene undunawo watulutsa. Kalatayi yati matupiwa afikira ku bwalo la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre nthawi ya 4 koloko masana komwe kukhale mwambo wa maliro asanatumizidwe m'madera awo kuti akayikidwe m'manda. Mlembi wamkulu mu ofesi ya mtsogoleri wa dziko lino ndi nduna Justin Saidi komanso akuluakulu ena aboma ndiwo atsogolere mwambo wolandira malirowa. Sabata yapitayi basi yomwe inanyamula anthu kuchoka mdziko la South Africa inachita ngozi mdziko la Zimbabwe. Apolisi amanga anthu ena asanu ndi anayi pokhudzidwa ndi kuphedwa kwa anthu omwe amaorganizira nkhani za matsenga. Izi zafikitsa chiwerengero cha anthu omangidwa pofalitsa mphekeserazi pa 14 m'maboma a Nsanje komanso Chikwawa. Alfred Chintere wachiwiri kwa ofalitsa nkhani za apolisi mdziko muno wati ngakhale kuti nkhanizi zafala kwambiri koma kudzera kwa achipatala apeza kuti anthu kumeneku akufalitsa mphekesera zabodza. Chintere wati omangidwawa ndi Boniface Baker, Clement Kaduya, Precious Kaduya, Shadrack Sande, Chisomo Elias, Jeremiah Esaya, Edward Fatani, Nelson Anderson, Beatrice Joffrey ndipo onse ndi ochokera ku Nsanje. Mlembi wamkulu woona za mafakitale mu unduna wa zamalonda, mabizinesi ndi zokopa alendo Dr. Bright Moland wayamikira bungwe loyang'anira magulu a anthu ochita malonda mdziko muno la Malawi Federation of Cooperatives MAFECO chifukwa chodzipereka kutukula ntchito za mafakitale ang'onoang'ono mdziko muno. Nayu olemba nkhani wathu Arthur Chokoto ndi nkhani yonse. Polankhula pa chionetserocho Amulande anapempha nzika za dziko lino komanso mabungwe kuti alimbikitse ntchito yomwe amayi amagwira pa nkhani za ulimi ndi chakudya komanso kuthandiza popereka ndalama zomwe zimapatsa mphamvu alimi akazi. Amulande anati amayi akuyenera kukhala ndi malo olimapo kamba kuti ndofunika kwambiri pa chitukuko cha dziko lino. Iwo anatinso boma likuyembekezera kuthandiza magulu a zamalonda kukhazikitsa mafakitale opangira ndi kukonza zokolola za ulimi kuti aonjezere katundu yemwe dziko lino limatumiza kunja zomwe zingathandize pakapezedwe ka ndalama zakunja. Boma likupanga zambiri zooneka ndi zosaoneka, koma chisanzo chabwino chimene ndingapereke ndichonena kuti tikulankhula ndi makampani akuluakulu amene ali ndi ndalama, ndi a Press Corporation, Nico, Old Mutual komanso mabanki kuti aike ndalama zawo mafactory ang'onoang'ono amene akupangidwa ndi ma cooperatives aja. Ndicho linga chonena kuti kuchokera ku ma cooperatives mafactory aja akule tiyambe kupanga zinthu zambiri zogulitsa mdziko muno komanso kutumiza kunja. Izi ndi zina mwa zimene tikupanga ife monga boma. Mkulu wa bungwe la MAFECO a John Mlangeni anati mabungwe a zamalonda ndofunika kwambiri pa ndondomeko ya dziko lino yopititsa patsogolo mafakitale ndipo apempha boma kuti liwonjezere thandizo lopita ku gawoli. Uthenga umene tikufuna kupereka chaka chino ndi chaka chimene akukumbukira kufunikira kwa mzimayi amene ndi mulimi wa chizimayi, ndipo IUN anakhazikitsa chaka chimenechi kuti chaka chino chonse kuyambira pa 1 January
fika pa 31 December chikhale chaka chimene tizikhala tikuganizira mbali imene azimayi amatengapo pokhudza ulimi, potukulanso chuma cha mabanja awo, komanso poonetsetsa kuti mabanja mwambiri mukupezeka mwina chakudya chimene mwinanso amatha kuchipanga kuchiwonjezera mphamvu mu njira zosiyanasiyana monga mmene mwaonera mmene zimachitikira mkatimu. Oyimira mabungwe ochokera ku UN Women komanso bungwe la ku UK lotchedwa Our Corp anali nawonso pa chionetserocho. Arthur Chokoto, MBC, Blantyre. Nthambi yoona zaluso yati boma likuchilimika kufuna kubweretsa katundu ndi zinthu zina zosiyanasiyana zomwe zili ndi mbiri ya dziko la Malawi koma zinatsakamira m'maiko ena. Wachiwiri kwa mkulu wa nthambiyi McDonald Maluwaya anayankhula izi atatsekulira phwando loonetsa zojambula zaluso mu mzinda wa Lilongwe. Zambiri mu ripoti ili. Ena mwa aluso omwe anachita chionetsero cha luso la zojambula pamanja ku phwando la Art in the Park la chaka chino mu mzinda wa Lilongwe anadandaula ndi kupezeka kwa katundu ndi zinthu zamakedzana za dziko lino zomwe zimasunga mbiri ndi chikhalidwe cha dziko lino zomwe zili m'maiko ena. M'mawu ake wachiwiri kwa mkulu woona zaluso ku nduna wa zachikhalidwe McDonald Maluwaya ati boma likuchita chilichonse chothekera komanso kugwira ntchito ndi nthambi zoyenera kuti zinthuzi zibwerere kuno kumudzi kuti zithandizire mibado ya mtsogolo kudziwa mbiri ya dziko lino. Boma silangokhala chete kungomanga manja nkumayang'anira, likuchitapo kanthu kuchokera ku nduna wathu woyang'anira zaluso kudzera ku department ya museums ndi monuments mothandizidwa ndi bungwe la United Nations. Tikuchita zothekera kuti zimezi tizilondoloze, tizitenge ndipo tizisunge kuno ku Malawi komanso koposaposa kuti iwo amene angathe kupindula pa zimene zinatengedwa mosatsata ndondomeko apindulepo. Maluwaya anaonjezeranso kuti boma layika ndondomeko zoonetsetsa kuti aluso mdziko muno akupindula ndi ntchito zawo komanso kuthandizira kutukula chuma mdziko muno kudzera mu ntchito zawo zaluso. Mkulu wa Standard Bank mdziko muno Philip Madinga anapempha makampani ndi anthu mdziko muno kuti adzigula zalusozi ngati mbali imodzi yotukulira alusowa. Chaka chinocho chachitatu tabweranso kunoko ku Four Seasons kugwirana manja ndi anzathu akuboma aku Ministry of Youth, Sports and Culture komanso kugwirana manja ndi Wildlife Environmental Society of Malawi kuzathandiza atu anyamata ndi atsikana amene aluso andazibambo ndi amayi kuti tingapitise bwanji luso lawo limene lili komanso tingamapitisa patsogolo zimene zizi ifenso ngati Standard Bank timagula zinazi. Mwambo wa chionetsero cha ntchito za luso lojambula pamanja umakonzedwa ndi bungwe la Wildlife and Environmental Society of Malawi WESIM chaka ndi chaka, ndipo anthu oposa 40 achita nawo mwambo wa chaka chino pofuna kupititsa patsogolo za chilengedwe kudzera mu ntchito za luso. Emmanuel Chikonso, MBC, Lilongwe. Wapampando wa komiti ya amayi ku nyumba ya malamulo Amele Kembo alimbikitsa atsikana mdziko muno kulimbikira pa maphunziro awo komanso kusaka malangizo pamene akukumana ndi zophinja zokhudza malingaliro pa moyo. Akembo alankhula izi ku Lilongwe pamwambo wa mapemphero omwe anakonza abungwe la Lilongwe City Malawi Secondary School Head Teachers Association MASHA mothandizana ndi Women's World Day of Prayer National Organizing Committee pa Nkwiki Secondary School. Olive Phiri wadza ndi ripoti ili. Mapemphero a ophunzirawa omwe anawakonza ndi abungwe la aphunzitsa akulu msukulu la Lilongwe City Malawi Secondary School Head Teachers Association MASHA unabweretsa pamodzi ophunzira akazi ochokera msukulu zosiyanasiyana mu Lilongwe. Pamwambo wa mapempherowu wapampando wa komiti ya amayi ku nyumba ya malamulo Amele Kembo anati mwambowu ndi wofunikira kamba kobweretsa atsikana pamodzi kuti alandire uphungu wa uzimu komanso malangizo ena ofunika mmoyo mwawo pomwe akanali pa sukulu. Akembo anatsindika kuti atsikana ambiri amakumana ndi mavuto kamba kosowa uphungu woyenera ndi anthu owathandiza mmoyo. Iwo kotero apempha anthu osiyanasiyana mdziko kuphatikizapo mipingo kuti athandizire atsikana kuchita bwino mmoyo. Ana ena akulowa makhalidwe oyipa chifukwa cha nsisawo panali aphungu amene analangiza
ana ena akulowa moyo chifukwa choti aonera chimene anzawo ali zimene zijaso zinanenedwa. Tsiku la lero ndaliona ndi tsiku la mtengo wapatali makamaka kwa atsikana amene amasokonekera mu njira zosiyanasiyana. Mawu ake wapampando wa bungwe la aphunzitsi akulu ku sekondari la Lilongwe City Malawi Secondary School Head Teachers Association Masha a Alice Majankono anati anakonza mwambowu pofuna kupereka uthenga wa chilimbikitso kwa ophunzira akazi msukulu kuti azithana ndi mavuto pomwe zinthu zawaphinja mmoyo. Nawa akuchokera m'makomo osiyanasiyana. Pochokera m'makomo osiyanasiyana makumana ndi zovuta zambiri zimene zimapangitsa kuti moyo wawo wa tsiku ndi tsiku ukhale wopanda chiyembekezo. Mwinanso asazindikire kuti kodi mawa libala chiyani monga ali ana skulu. Iwo ena iwo akuchokera mabanja amene anawo alibe makolo. Iwo omwe ndi makolo. Akachoka ku skulu akazisake kuti akapange maganyu kuti apeze zothandizira moyo wa tsiku ndi tsiku. Mwambo wa mapemphero wa ophunzira unayamba mchaka cha 2023 pofuna kuti ophunzira azikula mu uzimu komanso kuwakumbutsa zakufunikira kukhala ndi khalidwe labwino pa sukulu. Olive Phiri, MBC, Lilongwe. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tentonenso mitu yake. Apolisi amanga anthu ena 9 pokhudzidwa ndi kuphedwa kwa anthu omwe amawaganizira nkhani za matsenga m'maboma achikwawa komanso Mzanje. Nthambi yoona za luso mdziko muno yati boma likuchilimika kufuna kubweretsa katundu ndi zinthu zosiyanasiyana zomwe zili ndi mbiri ya dziko la Malawi koma zinatsakamira m'mayiko ena. Ndipo timu ya FCB Nyasa Big Bullets yagonjetsa Mighty Wanderers ndi zigoli 2-1 mu mpikisano wa FDH Premiership ku Lilongwe. Takulandiranso mu nkhani zathu. Mpingo wa Katolika wati chikondi, umodzi komanso kudzidalira ndi zina mwa mfundo zothandiza kulimbikitsa umoyo wa Chikhristu. Archbishop Thomas Luku Msusa wa Archdiocese ya Blantyre ndi anthu awa kukondana, anthu akukonda mpingo, akukonda Mulungu, ndipo akuonesa chikondi chifukwa chali chincha ching'ono. Ndiye kawiri anthu amayesto kuthamanga kulawira ngati misa ichitike 6 o'clock ndikuti anthu ayamba kuyenda 5 o'clock kuti akapeze mpando chali chimo, akachedwa ndikuti ali kunja. Choncho amene akutsala kunja mvula ikabwera kunyowa. Titi mauza kuti zimene tikuchita pano ndi chizindikiro cha chikondi. Sitifuna kuti munthu wina azinyowa panja wina akhale mkati. Tikufuna kuti onse akhale mkati mchalichi. Ndiyo kuti tikuwakonda onse. Pothyapo ndimanga wa pampando wa parish ya St. Pius a Oswald Mumba ayamikira komiti yomwe imayendesa mwambowu komanso akhristu onse omwe akuthandiza ntchitoyi kuti ipite patsogolo, ndipo apempha anthu onse akufuna kwabwino kuti athandizepo. Kupempha ndithu akufuna kwabwino komanso tikuziwa kuti ngati dziko pali mabungwe ola makampani macorporate amene atakupanga nafe partner kuti timalize nsanga chali chichi. Iwo akabwera, for example amabanki atakubwera pano ndi chithandizo chawo, ife tili ndi kuthekera kofikira anthu ochuluka kuti ayambe kugwiritsa ntchito ma services amene iwo amapanga provide kwa makastoma awo. Ntchito yomanga chali cha St. Pius kuyembekezeka kutha mzaka zitatu kapena zinayi zikubwerazi. Tilson Magombo, MBC. Pakadali pano mipingo mdziko muno ayipempha kuti igwire ntchito ndi boma pochita ntchito zachitukuko zosiyanasiyana ndi cholinga choti miyoyo ya anthu isinthe. Nduna ya zamtengatenga ndi ntchito zomangamanga yemwenso ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha DPP ku chigawo cha kumpoto Ajapi Muhango ndiwo apereka pempholi pamwambo otsekulira tchalichi chatsopano cha mpingo wa Katolika cha St. Joseph ku Mhuju m'boma la Rumphi. Tili ndi zambiri mu ripoti ili. Pozindikira gawo lalikulu lomwe mipingo imagwira pa ntchito zachitukuko mdziko muno, phungu wa dera la kumpoto kwa boma la Rumphi yemwenso ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha DPP ku chigawo cha kumpoto Ajapi Muhango alimbikitsa mipingo mdziko muno kuti ipitirize kugwirana manja ndi boma pa ntchito zachitukuko. Amuhango anapereka chisanzo cha mpingo wa Katolika
pa ntchito zachitukuko zomwe mpingo ukuchita mdziko muno, monga kumanga zipatala komanso sukulu ngati mbali imodzi yotumikira Amalawi ku moyo wawo wathupi. Apa Amuhango anatsindika kunena kuti mipingo ina ikuyenera kutengerapo chitsanzo pa ntchito yotamandika yomwe mpingo ukugwira mdziko muno. President athu adziko lino Professor Arthur Peter Mutharika anena motsindika kuti akufuna kuti onse mdziko muno atengepo gawo potukula dziko lino. Ntchito yotukula dziko lino si ntchito ya boma lokha, ni ntchito ya tonsefe limodzi. Choncho mpingo imatengapo gawo lalikulu. Fa mipingo so ikutumikira anthu omwe amene boma likutumikira. Choncho zabwino zimene mpingo wa Katolika upanga mdziko muno, boma limamikira koposa. President Professor Peter Mutharika amamikira koposa. Chifukwa chake tikupempha mipingo ina yonse kuti ichilimike potengapo gawo. Mpingo wa Katolika uli ndi masukulu amene amaphunzitsa vana wathu. Atsogoleri ambiri amukona mdziko muno athu mu mpingo ya masukulu achikatolika. Choncho ndi pempho la boma kuti mpingo yonse itengepo gawo. Fa mpingo zote utatu zitengapo gawo pomanga masukulu, pomanga zipatala, pothanza za ulimi ndi zotero. Dziko lino muno sikakhale lero. Poyankhula utatha mwambo mapemphero, bambo mfumu John Benjamin Moyo wa parish ya St Denis boma la Rumpi anati ndi wokondwa ndi kutsegulidwa kwa tchalichi zomwe atizithandizira kuti akhristu pa mpingowu akhale ozama m'mawu a Mulungu. Ngati tili ndi akhristu osulidwa bwino kwambiri, tikhalanso ndi dziko labwino kwambiri. Chifukwa anthu ake akhala kusatira Ambuye Yesu. Ambuye Yesu anaphunzitsa chinthu chimodzi chachikulu, chikondi. Pamene pali chikondi kuba palibe. Pamene pali chikondi ndewo palibe. Pamene pali chikondi pali kuthandizana, pali kusungilirana, ndi chimene Ambuye Yesu anaphunzitsa. Choncho tikufuna akhristu akhale osulidwa mozama. Chifukwa kutsegulira tchalichi ndi njira imodzi yoti mwina akhristu akhale akukumbutsidwa kuti moyo wawo ndi tempile la Ambuye Yesu. Mpingo wa Katolika kumhuju unayamba mchaka cha 1978. Pamwambo mapempherowu akhristu anasangalala poimba nyimbo zotamanda Mulungu mwa zina. Jackson Sejali, MBC, Rumpi. Chipatala chachikulu cha Mangochi chalandira ulemu wapadera chifukwa chogwira ntchito mwa ukadaulo. Polengeza za ulemu kuchokera ku nduna wa zaumoyo, mkulu oona zaumoyo mbomali Dr. Henry Chibowa anati ichi ndi chilimbikitso kwa ogwira ntchito pa chipatalachi pamene akuyetsetsa kupititsa patsogolo ntchito zaumoyo mdziko muno. Devuma ali ndi nkhani yonse. Poyankhula pamene amalengeza za mendulo ya ulemu yomwe chipatala cha Mangochi chalandira, mkulu wa zaumoyo mbomali Dr. Henry Chibowa anati chipatala cha Mangochi chalandira menduloyi chifukwa chakuti chakwanisa kutsitsa imfa za ana obadwa kumene kufika pa nambala imodzi, komanso mu chaka cha 2025-2026 palibe munthu mmodzi amene adamwalira chifukwa cha nthenda ya kolera. Dr. Chibowa anati izi zikusonyeza kuzipereka kwa ogwira ntchito za chipatala, komanso kufuna kuonetsetsa kuti ntchito za umoyo mdziko muno zipite patsogolo. Kazika pamodzi zimenezi ife ndiokonda kwambiri kuno ku Mangochi ndi onyadira kwambiri chifukwa cha ntchito imene mastafu athu akugwira. Amene mukuziwira sikuti tili ndi resources ambiri kapena zipangizo zogwira ntchito zambiri, koma ngakhale zili choncho mastafu athu akwanisabe kuti ndizochepa zomwe tili nazozo tithebe kukwanisa ndithu kuchita bwino choncho. Chipatala chili 3 star pano, na chimodzi mwa zipatala 8 Malawi muno zimene zili 3 star, komanso labu ili pa 4 star, imodzi mwa zipatala ma district hospital awiri okha Malawi muno amene akwanisa zimenezozo. Nde kulingalira ndi support imene timalandira ndilionyadira kwambiri panopa, ndipo ndilothokoza kwambiri chifukwa cha staff yathu imene ikugwirira ntchito. Pamwambowu bwana mkubwa wa boma la Mangochi Arodines Mwaka anapereka mphotho kwa ena mwa ogwira ntchito ku chipatala cha Mangochi amene agwira ntchito modzipereka komanso motsatira malamulo monga mwa malumbiro awo. Ena mwa omwe alandira mendulo a Irene Hoja ati ichi ndi chilimbikitso chokuti akamagwira ntchito alipo ena amene amaona za kulimbikira kwawo. Ngakhale pa ntchitopo kumaonetsetsa kuti mapatient amene ndili nawo athandizidwa moyenera ndi palibe china chonse chovuta choti munthu akudandaula. Mmodzi mwa anthu omwe amagwira ntchito ku chipinda chopima matenda osiyanasiyana a James Stambuli ati utsogoleri wabwino wa chipatalachi ndi umene ukupangisa kuti ntchito ziziyenda bwino. Tiyambirira utsogoleri wathu uli bwino kwambiri chifukwa kuti we don't sitimapanga operate outside system imene nakhazikisa. So chile chimene timapanga timayendera
timakhala within the system imene tinakhatsana kuti tikuyenera tizipanga follow ma standards athu. Nchifukwa chake labwera timakhala kuti zinthu zikulongosoka. Nthambi zosiyanasiyana monga yosunga ndi kupereka mankhwala, yoona za madzi komanso ukhondo, komanso chipinda chobadwira ana zinalandiranso ulemu wapaderadera. Dave Uma, MBC Mangochi. Nthambi ya zankhalango yapempha mafumu ndi atsogoleri a mipingo kuti akhale ndi chidwi chothandizira boma pa ntchito yoteteza zachilengedwe m'dziko muno. Wachiwiri kwa mkulu wa nthambi ya zankhalango Ted Kamoto anena izi kumangochi pamwambo otsekera maphunziro a adindo opereka upangiri komanso kulimbikitsa kukhazikitsa makomiti oteteza chilengedwe m'maboma a Mangochi ndi Nchewu. Sothindazi walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Owen Mavula. Pamene madera ambiri a dziko lino akukumana ndi vuto la kuonongeka kwa chilengedwe, nthambi ya zankhalango ili pa ntchito yolimbikitsa ndondomeko zomwe zingathandizire kupititsa patsogolo ntchito yoteteza chilengedwe. Zina mwa ntchitozi ndi kuchita zokambirana ndi adindo osiyanasiyana za momwe angathandizire pa ntchitoyi m'madera mwawo kuti chilengedwe chitetezeke. Mwachitsanzo, ku Mangochi nthambi inachititsa maphunziro atsogoleri a mipingo komanso mafumu pofuna kuwalimbikitsa kuti athandizire anthu awo kutenga nawo gawo pa ntchito yoteteza ndi kusamala chilengedwe. Kafukufuku wathu tinaona kuti nkhalango iliyonse kumene ili imakhala kuti yazunguliridwa ndi midzi ya anthu. Ndiye tiliso ndi umboni woti anthu onse amene akumakalowa mnkhalango ndi kumaononga za chilengedwe amakhala kuti adusa mizimo, ena akwatira mizimo mwemo amabwera kuzana mizimu kuti azakwatira mizimo akufuna kuti cholinga alowe mkhalango azikaononga. Ndiye nchifukwa chake tinachiona kuti nchabwino kuti tilumikizane ndi mafumu kuti mafumu atenge udindo omayang'ana anthu amene akubwera m'muzi mwawo ndi kumakhala m'muzi mwawo kuti azikhala anthu kuti sikuti akumachoka mmene munthu umakalowa mkhalango ndi kumakaononga. Pothirapo ndemanga wapa mpando wa gulu la atsogoleri a mipingo m'boma la Nchewu, Bishop Mofrat Lichapa wayamikira nthambi ya zankhalango poonetsetsa kuti atsogoleriwa akutenga nawo mbali pa ntchito yoteteza nkhalango. Mamembala amene timakhala nawo mula anthu amene amaotcha makala tufuna tiwathandizenso anthu amene kwaunikira kuti akuyenera kusiya kuotcha makala chifukwa akamaotcha makala akuononga mitengo imene imathandiza pa chilengedwe chathu, kupereka mpweya wabwino imene imatetezera nyumba zathu. Mawu ake mfumu yayikulu namkumba ya boma la Mangochi yati ntchito yoteteza chilengedwe ndiyofunika kugwirana manja ndi adindo osiyanasiyana pofuna kuthana ndi mchitidwe woononga nkhalango. Maphunzirowa anabweretsa pamodzi adindo okwana 55 ochokera m'maboma a Mangochi komanso Nchewu. Munkhani za masewero, timu ya FCB Nyasa Big Bullets yagonjetsa timu ya Mighty Wanderers ndi zigoli ziwiri kwa chimodzi mu mpikisano wa FDH Premiership pa masewero omwe anachitikira pa bwalo la zamasewero la Bingu mu mzinda wa Lilongwe. Bullets inapeza zigoli zake kudzera kwa Blessings Mpokera ndi Gastin Podo. Wanderers yomwe yakhala ikugonjetsa timu ya Bullets pa masewero anayi otsatizana inapeza chigoli chake kudzeranso pa penalty yomwe anamwetsa Promise Kamwendo. Tili ndi zambiri mu ripoti ili. Akatswiri omwe akuteteza chikho cha ligi yaikulu mdziko muno Mighty Wanderers agonja koyamba mu chikho chimene cha 2026 FDH Bank Premiership itagonjetsedwa 2-1 ndi timu ya FCB Nyasa Big Bullet pa bwalo la Bingu mu mzinda wa Lilongwe. Maserowa analotseguliranso season ya chaka chino, mwambo otsekulira mpikisanowu utakanika kukhazikitsidwa pa bwalo la Kamuzu kamba kuti bwaloli linalosayenera kuchititsa maserowa. Blessings Mpokera ndiye adatsogoza timu ya Nyasa Big Bullets mu mphindi zisanu zoyambirira za mchigawo choyamba, ndipo Gaston Podo adagoletsa chigoli chachiwiri mu mphindi 57 za chigawo chachiwiri, ndipo Promise Kamwendo anabwenza kuchokera pa penalty kuti timu ya Bullets ipambane 2-1 pakutha pa maserowa. Aka ndikoyamba kuti timu ya Nyasa Big Bullets igonjetse timu ya Mighty Wanderers itagonja masewero okwanira anayi otsatizana matimuwa akakumana. Mmene zateremu ndiye kuti timu ya Nyasa Big Bullets yabwera pamwamba pa mndandanda wa matimu a mu mpikisanowu, pomwe timu ya Civil Service United yabwera pachiwiri ndi mapointi okwanira 7 kufanana ndi timu ya Nyasa Big Bullets, ndipo zikusiyanitsa matimu awiriwa ndi zigoli. Timu ya Silver Strikers nayonso yagonja koyamba mu mpikisanowu, ndipo ili pa nambala yachitatu itagonja ndi timu ya Blue Eagles 1-0 pa bwalo la Civil mu mzinda wa Lilongwe, ndipo timu ya Mighty Wanderers ili pa nambala 9.
anthu ochuluka anabwera ku bwalo la bingu kudzaonerera maserowa ndiponso akuluakulu a boma motsogozedwa ndi mlembi wamkulu wa boma a Justin Saidi, kudzanso nduna zingapo, nduna ya zamasewero a Alfred Gangata, nduna ya zofalitsa nkhani a Shadrack Namalomba, komanso nduna ya zaulimi a Rosa Fachimbirizi. Masewero ena timu ya Dedza Dynamos ya gonja ndi timu ya Red Lions zigoli 3 kwa 2, pomwe timu ya Kamuzu Barracks ndi Karonga United yafanana mphamvu pogoletsana chigoli chimodzimodzi. Emmanuel Chikonso, MBC Lilongwe. Pomaliza nkhanizi naye nsometo yake. Apolisi amanga anthu ena 4 pokhudzidwa ndi kuphedwa kwa anthu omwe amawaganizira nkhani za matsenga m'maboma achikwawa komanso Msanje. Nthambi yoona zaluso mdziko muno yati boma likuchilimika kufuna kubweretsa katundu ndi zinthu zosiyanasiyana zomwe zili ndi mbiri ya dziko la Malawi koma zinatsakamira m'mayiko ena. Ndipo timu ya FCB Nyasa Big Bullets yagonjetsa Mighty Wanderers ndi zigoli 2 kwa 1 mu mpikisano wa FDH Premiership ku Lilongwe. Pezani nkhani zina zambiri popita pa mpc.mw kapena MPC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Aida Chiwaya, mmawa wabwino.